Минута прошла. Техническую победу одержал Ажуев Зоригто Шорбичевич. Ермолаев Константин, ШОС Хилэнхы, 115.